أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьюрметли Жюнгютей жамаат, барыгъызны да алдын ерли Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньягъа гелген бу Рабиул аввал ай булан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тувгъан гюн булан барыгъызны да къутлайман. Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тувгъан гече мунда этилинген мавлетлени, этилинген садагъаланы, гьалиден сонг да этилежек мавлетлени, этежек садагъаларыгъызны Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны герти юрек булан камил кюйде сюйгенлерден болмагъа, ону суннатын къатты тутуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къылыкълары булан къылыкъланмагъа, къыямат гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шафааты оьзлеге тийгенлерден болмагъа насип болсун барыбызгъа да, я Аллагь. Къардашлар, гертиден де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны биз къатты кюйде, гьакъ юрекден, камил кюйде сююп бажармагъа тарыкъбыз. Ону сюемен деп авзу булан айтып къойгъан булан болмай, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны таза юрекден сююп, юрегибиз булан сююп, жаныбыздан артыкъ гёрюп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къылыкълары булан къылыкъланып, ону суннатын къатты кюйде юрютмеге къаст этмеге тарыкъ гьар бир бусурман инсан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Анас бин Малик деп айтагъан, Аллагьны разилиги оьзюгер болгъур, асгьабасындан айтылына бу гьадис. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Сизин биригизни, гьеч биригизни иманы камил болмас, — деп айта, — мени оьзюню авлетлеринден де, ата-анасындан да, бары да халкъдан артыкъ бек сююп тюгюл эсе, гьеч биригизни иманы камил болмас», — деп айта. Къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны оьзюбюзню ата-анабыздан да, оьзюбюзню авлетлерибизден де, дюньяны малындан да, бар затдан да артыкъ сюймесе, гьеч бир адамны иманы камил болмайдыр, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шу гьадисине гёре, шу эсгерген бизин ата-аналарыбыздан да, авлетлерибизден де, бар затдан да артыкъ бек сюймеге тийишли тюгюлмю дагъы, къардашлар? Тангала къыямат гюн болгъан заманда, ол къыямат гюнню уллу къоркъувларын, къара къоркъувларын гёрген заманда, къыйынлыкъларын гёрген заманда, шо бизин авлетлерибиз де, ата-анабыз да, кёп дюньядагъы ювукъларыбыз да, къурдашларыбыз да, барысы да къыямат гюнню къыйынлыкъларын гёрген заманда, къара къоркъувларын гёрген заманда, барысы да бир-биринден къачмагъа башлажакъ, къардашлар. Шо къыямат гюн магъа илинип къалмасын, менден кёмек талап этип къоймасын деп айтып, авлетлери аталарындан къачажакъ, аталары авлетлеринден къачажакъ, къурдашлары, ювукълары дюньяда болгъан бир-биринден къачажакъ. Нафси, нафси деп къычыра туруп, барысы да оьзлени гьайында болажакъ. Гьеч ата-ана, авлетлер бир-бирине бет этив деген зат, бу дюньядагъы затлар бир де болмажакъ, къардашлар. Бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам буса, «Уммати, уммати» деп айтып, оьзюню тилемежек, авлетлерин, агьлюлерин тилемежек, оьзюнден де болмажакъ аварасы. Бизин умматны тилей туруп, «Умматымны къутгъар, гьей Аллагь, умматыма кёмек эт, гьей Аллагь», — деп айтып, бизин гьайыбызда болажакъ къыямат гюн. Шолай болгъан сонг, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бар затдан артыкъ сюймесе, иманы камил болуп боламы дагъы? Ону тийишли тюгюлмю бар затдан бек сюймеге? Къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетмеге ювукъ болгъан заманда бизге кёп васиятлар этген. Шолардан бирисидир Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этген васият, бек бизин гьайыбызны этип, буварып этген васияты Къурандыр, къардашлар. Къуранны билдиригиз авлетлеригизге, Къуранны охугъуз, Къуранны ташламагъыз. Къуран айтагъан кюйде ичиндеги аятлар булан амал этип яшагъыз дюньяда деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этген васиятлардан бириси Къурандыр. Шону гьакъындан бугюн сизге эсгермеге сюемен бираз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта оьзюню гьадисинде, Бухари риваят этилинген, Осман асгьабадан гелген гьадис. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Сизин лап яхшыларыгъыз, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Къуранны уьйренгенлер, Къуранны билгенлер ва башгъалагъа да уьйретегенлер, деп айтып айта. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Абу Гьурайрат деп айтагъан асгьабасы айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан эшитдим деп айта, айта туруп: من كان يرجو لقاء الله فليكرم أهل الله. Ким, деп айта, Аллагь булан ёлукъмагъа сюе буса, Аллагьны агьлюлерин сыйласын, абурласын, деп айта. قيل: يا رسول الله، هل لله عز وجل أهل؟ О заманда соралды деп айта: «Гьей Аллагьны элчиси, оьр болгъан, сыйлы болгъан Аллагьгъа агьлюлер бармы дагъы?» — деп айтып. قال: نعم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «Бар», — деп айтып. قيل: من هم يا رسول الله؟ О заманда соралды деп айта Аллагьны элчисине: «Гьей Аллагьны элчиси, Аллагьны агьлюлери кимлердир дагъы?» — деп айтып. قال: أهل الله في الدنيا الذين يقرؤون القرآن. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жавап берди деп айта: «Дюньядагъы Аллагьны агьлюлери олай адамлардыр, оьзлер Къуран охуйгъан. ألا من أكرمهم فقد أكرمه الله وأعطاه الجنة». Сиз эс табыгъыз, деп айтды деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, ким о Къуран охуйгъанланы сыйласа, абурласа, гьакъ кюйде Аллагьу Таала шо гишини де сыйлар ва шо гишиге женнет де берир. ومن أهانهم فقد أهانه الله وأدخله النار. Ким шо Къуран охуйгъанланы эниш этме айланса, тёбен этме айланса, Аллагьу Таала шо гишини оьзюню де тёбен этежек ва жагьаннемге де гийдирежек, деп айтып. يا أبا هريرة، ما عند الله أحد أكرم من حامل القرآن. Гьей Абу Гьурайрат, Аллагь ягъында гьеч сыйлы адам ёкъдур Къуранны билеген адамдан къайры. ألا وإن حامل القرآن عند الله أكرم من كل أحد إلا الأنبياء. Сиз эс табыгъыз, гьакъ кюйде, герти кюйде Къуранны билегенлер Аллагь ягъында гьар бир инсандан сыйлыдыр, пайхаммарлар болуп къалмагъан сонг, деп айтып айтды деп айта. Гёресиз, къардашлар, Аллагьу Тааланы каламы, Аллагьны сёзлери, бу Къуран нечик абурлудур. Къуранны билеген адам, Къуранны уьйренеген адам Аллагь ягъында нечик абурлудур, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы Самурат бин Абдиллагь разияллагьу ангьу, мундан айтылына, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гелип бир гиши айтды деп айта: «يا رسول الله، ما أجر من علم ولده القرآن؟» Гьей Аллагьны элчиси, оьзюню авлетлерине Къуранны билдирген ата-анагъа не йимик саваплар болур деп айтып сорады деп айта. قال النبي عليه الصلاة والسلام: كلام الله لا غاية له. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо сорагъан гишиге жавап берип айтды деп айта: «Бу Къуран Аллагьны сёзлеридир, каламларыдыр. Огъар савап болмакълыкъда гьеч дазу ёкъдур», — деп айтды деп айта. فصعد جبرائيل عليه السلام فقال: يا جبرائيل، ما أجر من علم ولده القرآن؟ Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына Жабраил малайик гелген заманда шогъар сорады деп айта Аллагьны элчиси: «Гьей Жабраил, оьзюню авлетине Къуранны билдиртген ата-анагъа не йимик саваплар болажакъ?» — деп айтып. قال جبرائيل عليه السلام: يا محمد، القرآن كلام الله لا غاية له. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа жавап берип айтды деп айта Жабраил малайик: «Я Мугьаммад, гьей Мугьаммад, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Къуран гьакъ кюйде Аллагьны калималарыдыр. Шону уьйретген ата-анагъа болагъан савапгъа дазу ёкъдур», — деп айтды деп айта. فصعد جبرائيل فسأل إسرافيل عليهما السلام فقال إسرافيل. Жабраил малайик Исрафил малайикни янына кёкге гётерилген заманда Исрафил малайикге сорады деп айта: «Къуранны авлетлерине уьйретген ата-анагъа не йимик саваплар бар экен?» — деп айтып. Исрафил малайик де шу кепде жавап берди деп айта: «Къуран Аллагьны калималарыдыр. Шогъар савап болмакълыкъда гьеч дазу ёкъдур», — деп айтды. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына вакъти гетип, Жабраил малайик гелген заманда айтды деп айта: «Гьей Аллагьны элчиси, Есибиз Аллагь сагъа саламны айта ва дагъы да айтма да айта. Оьзюню авлетлерине Къуранны билдирген адам 10 000 гьаж къылгъан адам йимикдир», — деп айтды деп айта. «Ва дагъы да 10 000 умра къылгъан адам йимикдир». 10 000 адамны Исмаил алайгьиссалам пайхаммарны тухумундан къулланы азат этген, 10 000 къул азат этген савап йимикдир деп айтды деп айта. 10 000 къазаватда болгъан адам йимикдир деп айтды деп айта. Ач адамлардан 10 000 адамны къурсагъын ачдан тойдургъан адам йимикдир. Бусурманлар, оьзлени гийме опуракълары ёкъ 10 000 адамны опуракъ гийиндиртип, шо адамлагъа гийиндирген адам йимикдир деп айтды деп айта. ويكون معه في القبر حتى يبعث ويثقل ميزانه. Шо Къуран деп айта, гьатта шо гиши булан, ата-ана булан, шо авлетин Къуран билдирген, Къуран билдирген ата-ана булан бирче къабурда янгыз къоймай болажакъ деп айтды деп айта. Гьатта къыямат гюн болуп, къабурдан янгыдан тирилгинчеге. Ва шо мизан терезелеге салып, яхшысын, яманын оьлчейген вакътиде, шо оьзлени авлетлерине Къуран охугъан ата-ананы яхшылыкъ янын мизан терезелерде авур гелтирежек деп айтды деп айта. وجاز على الصراط كالبرق الخاطف. Сират кёпюрден оьтеген заманда да шо оьзлени авлетлерине Къуран охугъан ата-ана яшын йимик чалт оьтюп гетежек женнетге багъып деп айтды деп айта. ولم يفارقه القرآن حتى ينزله من الكرامة أفضل ما يتمناه. Гьатта шо оьзлени авлетлерине Къуранны билдирген ата-анадан шо Къуран айрылмажакъ деп айтып айта. Ахыратда шол адам оьзю умут этмеген чакъы яхшылыкъланы шо гишиге тюшюре туруп деп айтды деп айта. Гьюрметли къардашлар, шу гьадислени эшитген сонг да оьзлени авлетлерине Къуранны билдирмеге къарамайлы, хантав турмагъа яраймы, къардашлар? Бу Къуран чы уллу рагьмат, уллу сыйлылыкъ, оьр болгъан Есибизни каламлары, оьзюгер савап болмакълыкъда дазу ёкъ деп айтып гетди Жабраил алайгьиссалам, Исрафил алайгьиссалам эсгерип гетди. Оьзюню уьйренген адамгъа, оьзюню авлетлерине уьйретдирген, билдирген ата-анагъа савап болмакълыкъда дазу ёкъ деп айтып гетди. Ата-анагъа, къардашлар, уллу даражалар бар ахыратда. Оьзлер дюньяда къаст этип, авлетлерин Къуран охума билдиртмеге гьаракат этсе, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы Сагьл бин Муаз эсгере, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «من قرأ القرآن وعمل به ألبس والده تاجا يوم القيامة ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: ким Къуран охуса ва Къуранны оьзюню ичиндеги аятлары булан амал этип яшаса дюньяда, шо гишини Аллагьу Таала ата-анасына къыямат гюн болгъан заманда таж гийдирежек башына, корона гийдирежек деп айтды деп айта. Шо тажны ярыкълыгъы дюньягъа, сизин уьйлеригизге шавла берип турагъан гюнню ярыкъларындан да арив болгъан кюйдеги шо кепде ата-анагъа Аллагьу Таала къыямат гюн абурлап, даража берип, таж гийдирежек деп айтып айта. Нечик ата-анагъа Аллагьу Таала авлетин билдиргенде, Къуранны уьйретдирген заманда, гьайын этген заманда къыямат гюн абурлайдыр, къардашлар, инсанланы арасында. Гюнню ярыкълыгъындан да арив болгъан тажны гийдиредир башына. Ол къыямат гюн янгыз ону къутулуп къалмайдыр, къардашлар. Къуранны оьзю охугъан адамлар барысына да къыямат гюн болгъан заманда уллу шафагьатчы боладыр оьзю сав заманында Къуран охугъан адамны Къураны. Къыямат гюн болгъан заманда о къыямат гюнню къоркъувлары, къыйынлыкълары кёп зат чы, къардашлар. Къыямат гюн болгъан заманда бусурманлагъа шафагьат этежек бары да пайхаммарлар, шафагьатчылардан болажакъ Аллагь ёлунда къазаватда оьлген шагьитлер. Шолардан да гючлю къазават, шолардан да гючлю шафагьатчы болажакъ оьзю Къуран охуйгъан адамгъа охулгъан Къураны. Шо Къуран къыямат гюн болгъан заманда уллу шафагьат этежек охуйгъан адамгъа. قال النبي عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «اقرءوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه». رواه مسلم. Муслим риваят этген гьадисде айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Сиз Къуранны охугъуз, – деп айта. – Герти кюйде, гьакъ кюйде Къуран сизге, охугъанлагъа, Къуранны есилерине къыямат гюн шафагьатчы болажакъ», – деп айта. Къуран, къардашлар, уллу баракат. Къуран охуйгъан уьйде, къардашлар, уллу баракат бола. Бары да рагьматны малайиклери жыйыладыр, къуршайдыр Къуран охуйгъан ожакъда. Къуран охуйгъан ожакъда гьатта инсанлагъа зарал этеген шайтанлар, жинлер де къачадыр. Авул хоншугъа ерли къачадыр авул хоншудан да, къардашлар. Биз гечелер кёкге къарагъан заманда барыбыз да гёребиз чи, ачыкъ кёк бар заманда. Нечик арив юлдузлар бола, къарангы гече кёкде гьариси-гьариси йитиллеп шавла береген. Шо кебинде, къардашлар, Къуран охуйгъан дюньядагъы уьйлеге малайиклер кёкден къарагъан заманда, гьар Къуран охулагъан уьй шо кепде малайиклеге, бизге юлдузлар ярыкъ берегенде йимик, дюньядагъы уьйлерде малайиклеге ярыкъ бередир, къардашлар. Къурандыр оьзю булан байлавлу болгъан заманда, шо байлавлу болгъан адамны абурлайгъан, къардашлар. Гьар бир зат Къуран булан байлавлу болса, шо да сыйланадыр. Барыбыз да билебиз чи, Жабраил малайик оьзюнден табала Къуранны тюшюрген, Жабраил малайикден табала Къуран гелген. Шо Къуран Жабраил малайикден табала гелген, Жабраил малайикни Аллагьу Таала малайиклени лап сыйлысы этип, Рухул Амин деп ат да берген, къардашлар. Бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала Къуранны тюшюрген. 124 000 пайхаммарны арасындан бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу Къуранны себепли кюйде Хатимул Анбия деп айтып, Саййидул аввалина вал ахирин ва афзалул мурсалин деп айтып, аввалгъыланы да, артдагъыланы да лап сыйлысы, пайхаммарланы да лап сыйлысы, элчилени де лап сыйлысы, пайхаммарланы печати деп айтып, лап да абурлу пайхаммар этген бизин Пайхаммарыбызны Аллагьу Таала Къуран байлавлу. Къуран тюшмек себепде, къардашлар, бизин уммат, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны умматына, бизге тюшген чи Къуран. Бары да умматлардан Аллагьу Таала лап сыйлы уммат этди. Ахыргъа къойгъан оьзюн де, къыямат гюнге ювукъ болгъанда. Биринчи женнетлеге гиреген уммат да этип, умметлени лап сыйлысы деп айтып ат да берип, Къуран байлавлу бизин уммат сыйлы болду, къардашлар. Къардашлар, 12 айны ичинде, Рамазан айны ичинде оьзю Къуран тюшмеклик себепде, Аллагьу Таала Рамазан айны Къуран булан байлавлу экенге лап сыйлы айлардан этип, Аллагьу Таала Рамазан айны берди бизге, къардашлар, оьзюню ичинде Къуран тюшмек себепли. Гечелени ичинде бары да гечелерден лап да сыйлы гече этип Аллагьу Таала бизге берди Къадир гечени, оьзюню ичинде Къуран тюшген себепли. Къардашлар, гьар бир инсанны юрегинде Къуран бар буса, шол инсан Къуран булан байлавлу буса дюньяда яшавунда, шо адамны яшавунда лап да сыйлы адам бола шо адам, къайсы гюн шо Къуран булан шону юреги байлавлу буса. Яшавунда айта бола чы, палан гюнлер гетген замангъа къарагъан заманда, айрокъда видеолардан, «О, шо заманларыбыз лап яхшы заманларыбыз», — деп айтып эсгерегенлер бола вакъти гетгенде. Лап адамны сыйлы яшавунда гюнлери деп айтып саналына, ким шо гюн Къуран булан байлавлу буса. Къуран булан байлавлу гюню шо инсанны яшавунда лап яхшы гюнлер деп санала. Шо инсанны лап абурлу Аллагь ягъындан гётереген гюнлеридир, кимни юреги Къуран булан байлавлу буса, къардашлар. Къардашлар, бизин Жюнгютейде мадрасабыз бар. Мадрасабызда бизин бу сагьат шу октябрь айны ахырына охуйгъан яшланы санаву бар 90 яш. Шо 90 яшны алгъан заманда шолардан 20-сы къызлардыр, къардашлар, къалгъанлары 70 уланлар. Шоланы да гьар гюн мадрасагъа къоймай арив юрюйгенлери кёп тюгюл, 60-дан бир аз къолай болма ярай. Бир гелсе бир гюн гелмей, бир гюн гелсе беш гюн гелмей, жумалар булан гелмей, шо кепде бизин мадрасадагъы яшларыбызны гьалы. Ва амма школа булан тенглешдирген заманда, школада 700 яшгъа ювукъ охуй. Бизин школабызда Жюнгютейден охуйгъан яшланы санаву 700-ге чыкъмагъа ювукъ болуп тура. 700 яш школада охуй, 90 яш мадрасада охуй. Школагъа биз гьар заманда да айтабыз, учителлер, мадрасада дарс береген муаллимлер. Дюнья саялы школаны да охумагъа тарыкъ. Ата-анагъыз кёп харж чыгъарып, опуракъ да алып сизге, сизин гьайыгъызны этип, сатып китаплар да алып, етишмейген китапланы, сизин гьайыгъызны этип, школаны да охума тарыкъ, дюньягъызгъа о да тарыкъ, школаны да къоймагъыз деп айтып, ону да айтабыз биз гьар заман. Мадрасагъа да агьамиятны бек беригиз деп айтып борабыз. Болса да, къардашлар, школагъа урушдургъан заманда мадраса 10 керенден де къолай аз мадрасагъа гелеген яшлар. Ону натижасы, къардашлар, биз Къурангъа агьамият бермейбиз. Жумада олтургъан халкъны орта гьисапда бу сагьат жумада бардыр бир 400 сама адам бардыр, 300, 400 сама адам бардыр жумада. Шоланы гьарисини авлети гелсе де, мадраса тола бизин. Шо биз авлетлерибизге къарамайгъанлыкъ шуну англата, къардашлар. Агьамият бермейбиз дюньягъа машгъул болмакълыкъ булан. Биз агьамият бермейбиз Къурангъа. Биз агьамият бере болгъан эдик буса, гьар ожакъда шо къумукъча охуп билеген, орусча охувну охуп билегенде йимик, гьар ожакъда Къуранны охуп билегенлер де болажакъ эди, къардашлар. Гьали любой адам Жюнгютейден алып бир яшны сораса, сен охуп билмеймисен къумукъча десенг, тапмайсан къумукъча, орусча охуп билмейген адамны тапмайбыз. Бары да яшларыбыз биле. Болса да, мадрасагъа етишген заманда мадрасагъа гелеген яшлагъа да айта, агитация этегенлер де бар. Молла боламы бар халкъ деп айта, охуп Къуранны молла болуп къаламы деп, шо кепде айтагъанлар кёп бар, къардашлар. Фасикъ адамлар кёп бар. Башгъа школагъа барып, шо школаны охуп да, бары да халкъны яшлары профессорлар да, врачлар да, инженерлер де болуп турмай, къардашлар. Болмаса да, шо школаны охуп билмеген яш бизге, ата-анагъа бек эрши гёрюне бугюн. Я яшы охуп да билмей, я орусча билмей, я къумукъча охуп билмей деп айтып, шо бизге эсгик гёрюне гьали, шону билмесе. Шо дюньягъа шо адам гьайван йимик, гертиден де, охуп билмейген адам гьайван йимик бола дюньяда. Ва амма Къуран охуп билмейген адам, ондан бир авурабыз да ёкъ бизин, орамда айлана яшларыбыз да, мадрасадан бир къулагъы да ёкъ. Бар озокъда мадрасагъа арив тергев берип къарайгъан ата-аналар да, кёплерибиз къарамайбыз, къардашлар. Къуран бизге шафаатчы йимик, къардашлар, охугъан адамгъа. Къуран тангала къыямат гюн болгъан заманда бизге давчу да бола, къардашлар. Кимни ожагъында Къуран илинип, чанг басып, айлар булан тийилмей, ону охуп билеген адам да болмай сакъланып тура буса, авлетлери де бар буса уьюнде, шо адамгъа шо къыямат гюн болгъан заманда шо Къуран Аллагьны алдында зигер этип, чангъа бастырып сакълады мени деп айтып, сизге, шо авлетлерин охутмагъан ата-анагъа шо Къуран давчу бола, шексиз, къардашлар. Шо шафаатчы болгъанда йимик охугъан адамгъа, оьзюню гьюрметлеген, абурлагъан адамгъа шафаат этегенде йимик, Къуран давчу да бола оьзюню чанг бастырып къойгъанлагъа, къардашлар. Къардашлар, мен бугюн шунда бир-бир охувчуланы ата-аналарын эсгерип, баракалла берме сюемен шолагъа. Шолар да бир уьлгю болсун учун. Кёп яшларын гьайын этип, телефондан сёйлеп, ата-анасы ахтарып, гелмесем гелеми, дарсын охудум деп айтып, шо кепде оьзлени аталары къарайгъан яшлар да бар, къардашлар. Бизин охувчуланы арасында эртенги сменде де бар, ахшамгъы сменде де бар. Школагъа тюшден сонг барагъанлар эртен охуй, эртен школагъа барагъан яшлар 3-де охуй. Шолай бизин гиччи, лап гиччи охувчуларыбызны бирисидир, къардашлар, Шанавазов Рамазан деп айтагъан улан. Шу, къардашлар, бизин мадрасаны къурагъанда кёп къыйын тёгюп Къуран къургъан адам. Шону ахырына ерли боюнуна алып, бир де эринмей айлангъан, гюнагьындан Аллагь гечгир, Наби агъайны уланы бар, Абдулбасир деп айтагъан. Шону къызыны уланыдыр шу Рамазан деп айтагъан адам. Шу Наби агъавдан къалгъан Абдулбасирге, о Рамазанны анасына да Аллагьу Тааланы разилиги болсун, я Аллагь. Буланы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгергенде йимик, къыямат гюн таж гиеген адамлардан этсин Аллагьу Таала. Амин. Нечакъы боламыса да къаст этип, авлетин охута шулар. Дагъы да бизин шунда ёлдашларыбыздан бириси Багьавутдин гьажи, Салаватов Багьавутдин гьажи. Аллагьу Таала бугъар рази болсун, я Аллагь. Бугъар Аллагьу Тааланы шо эсгерген гьадислериндеги Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тажын гиеген адамлардан болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гьусейин гьажини къызардашыны уланы да дюр. Бу Мугьаммат деп айтагъан улан Багьавутдин гьажини уланы. Шу улан, къардашлар, Къуранны да битип, иман исламны охуп турагъан улан бу сагьат. Нечакъы боламыса да гьюрметли улан, атасы да арив гьайын этеген адам, шогъар да Аллагьу Тааланы разилиги болсун, я Аллагь. Мажаат башдан гелеген, Лайла тёбени тюбюнден гелеген уланы бар, шу бизин Таштемир агъайны. Аллагьу Тааланы разилиги болсун, я Аллагь, Таштемирге. Таштемир агъайны уллу уланы бар эди, Уллубий деп, Сочиде ишлеп турагъан, шо да арив Къуранны охугъан эди. Шуну гиччи уланы Умалат деп айтагъан, шу да Къуранны охуп тура, шончакъы йыракъда буса да арив къалмай геле, къардашлар. Аллагьу Тааланы разилиги булагъа да болсун, я Аллагь. Сонг, къардашлар, Абилагь гьажини уланы бар, Камил деп айтагъан. Шу Камил де, Аллагьу Тааланы разилиги оьзюгер болсун, къуру телефон сёйлеп, яшын ахтарып, нечакъы боламыса да гьайын эте, шуну уланы да бар, гелеген, арив охуйгъан, Абдулла деп айтагъан. Къуранны да битген шо уланы да, иман исламны охуп тура, шулагъа да Аллагьу Тааланы разилиги болсун, я Аллагь. Сонг Пайистин деп айтып улан бар мунда, ону атасы Назир, Балтавулдан тюпде турагъан. Нечакъы боламыса да эдепли, арив, гьюрметли уланы бар. Гьаракат этеген Назирге де Аллагьу Тааланы разилиги болсун, бу уланын гьайын этип йиберип, мадрасагъа къоймай Къуранны охутагъан. Камалутдин гьажини уланы Расул бар мунда, Камалутдин гьажини уланы Расул. Нечакъы боламыса да арив охуйгъан яш, нагагь да къалагъан яш тюгюл дарслардан. Камалутдин гьажиге де Аллагьу Тааланы разилиги болсун, ону гьайын этип, арив йиберип охутуп турагъан, Къуранны да битип, арив иман-исламны охуп турагъан, арив яхшы билеген яшланы бирисидир бу Камалутдин гьажини уланы Расул да. Шу ерде турагъан Баттал-Булакъны алдында турагъан Агьматны уланы бар, Надир деп айтып. Шону уланы Имран деп уланы бар шону. Шону уланы да бек арив охуйгъан яш, бир де дарсланы авруса тюгюл, къоягъан яш тюгюл. Къуру сёйлеп, ата-анасы сорап турагъан. Аллагьу Тааланы разилиги булагъа да болсун, уланын шулай гьайын этип арив охутдуртагъан. Сонг бизин старший вакил Ислам агъай, Ислам агъайны уланы Шамил деп бар. Шону уланы да юрюй арив дарслагъа, Ислам оьзюню аты да, Ислам агъайны атын къойгъандыр. Аллагь савлукъ берсин Ислам агъайгъа, старший вакилибизге, ону уланы Шамилге, арив гьайын этип, яшын йиберип, дарсларын охутдуртагъан. Шу кепде дагъы да, дагъы да эсгермеген мунда аталар бар, къардашлар. Узакъ болуп да къалыр. Шулагъа барысына да баракалла берме сюемен. Шулар арив телефон сёйлеп де сорай. Яшларын уьйде къалдырмай. Бир-бир яшларыбыз бар бизин, арив охуп турагъанда, ата-анасы къоюп шо охувун да, яш сюе деп айтып, ташлап шо Къуранын да, бийиме уьйренме йибереген яшларыбыз да бар, къардашлар. Накъара сокъма уьйренме барагъан яшлар бар. Футболгъа барагъан яшлар бар. Оланы, къардашлар, ата-анасы къарамай, яш не затны да этер чи, яш оюнгъа багъып къала. Мадрасаны къоюп, онда-мунда футболлагъа, кружоклагъа, огъар-бугъар барып къала, ата-анасы да къарамай къоюп къоя. Тангала къыямат гюн болгъан заманда, къардашлар, барыбызны да Аллагьу Таала сорав алажакъ. Оьзюнг Къуран охудунгму? Оьзюнг болмаймысан, вакътинг гетгенмиса, яшларынгны билдирдингми деп айтып соралажакъ чы. Инбашыбыздагъы малайиклер шагьатлыкъ этежек къыямат гюн болгъан заманда. Авлетин мадрасагъа йибермеди, яда оьзю уьйретмеди. Авлетине накъара сокъма уьйретди дежек, гитара сокъма уьйретди дежек. Шолай айтагъан заманда халкъны магьшарда биз нечик Аллагьны алдында уялмай эретурарбыз, къардашлар? Шончакъы сыйлы болагъан Къуран, оьзюню женнетлеге элтеген, къыямат гюнню шончакъы къыйынлыкъларындан къутгъарагъан, къыямат гюн болгъунча къабурда оьзюгер ёлдаш болагъан Къураныбыз, шону биз ташлап бугюн, даим къалагъан дюнья, аз замангъа шу дюньяны, гетип къалагъан дюньягъа агьамият берип, даим къалагъан ахыратны къоюп, шолай бир къайдагъы затгъа къошуп яшларыбызны Къурандан айырсакъ, Аллагьны алдында жавап берегенде нече де уялма тюшер шолай адамлагъа, къардашлар. Аллагьу Таала бизин эс табагъанлардан этсин, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къылыкъларын сорагъан заманда Айша разияллагьу ангьугъа асгьабалардан бирлери: «Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къылыкъларындан биз билмеген къылыкъларын билме сюе эдик», — деп айтып, ахтарыв этип сорагъан заманда, уьягьлюсю Айша разияллагьу ангьа айтгъан: «Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къылыкълары Къуран эди», — деп айтгъан. Бизге васият этип къоюп гетген Къуранны, къардашлар, Къуранны къатты тутайыкъ, авлетлерибизни охутайыкъ. Оьзюбюз охума бажармадыкъ буса, заманын йибермей, авлетлени сама уьйретме къарайыкъ, къардашлар. Аллагьу Таала сизге рази болсун, барыгъызгъа да. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннатын къатты тутуп, ону шапаатын барыбызгъа да Аллагьу Таала насип этсин. Гелеген йыл Рабиул аввал айлагъа да етишмеге савлукъ булан, татывлукъ булан Аллагьу Таала барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. Баракалла, Аллагь рази болсун, Аллагь, Абуш-гьажиге, къардашларым. Дагъы Абуш-гьажи баракалла билдирди. Арив гьайын этип уьстюнде турагъан родительлерине, ата-аналагъа. Биз де баракалла билдиребиз оьзю шу яшланы охутуп турагъан бизин мадрасаны муаллимлерине. Аллагь рази болсун, буланы бир гюню минг болсун. Булар болмаса, о яшлар охумай. Гёресиз чи. Гьали бугюн мунда Абуш-гьажи бир етти-сегиз адамны, ата-ананы эсгерди, яшланы гьайын этеген деген. Къалгъанлар нечик хантавлукъ этебиз дагъы? Бу чу бизин яныбыздан уллу упущение. Масала, къардашларым, дагъы гезик Абуш-гьажиге мен сёз береген замангъа мунда сегиз адамны макътайгъан кюй этмейик, 80 адамны, 100 адамны макътайгъан кюй этейик. Яшланы гьайын этейик. Гьар ким бир адамын йиберип къойса мадрасагъа, авлетинг, уланынг, къызынг, къызынгны къызы, уланынгны къызы, уланынгны уланы, таш, там, бириси де биз оьлген заманда гелип бизин уьстюбюзге дуа этмежек. Накъара да дуа этмежек, гитара да дуа этмежек, Абуш-гьажи эсгереген. Башгъа затлар да, танцевальныйлер де этмежек. Яшлыкъ этип барып къалгъан учун. Аслу зат не затдыр? Къуран. Аслу зат, лап да аслу зат Къуран. Аллагь рази болсун, я Аллагь, шу Абуш-гьажи эсгерген ата-аналагъа ва бирисилеге де. Биз о яшланы оьзюбюз гьайын этип, уьстюнде туруп, не билдинг, не этдинг, не берди, не охудунг деп айтып берип, гьайын этмесек, озокъда, яшлар оьзюню яшлыгъын этежек, къардашларым. Аллагь тавфикъ этсин. Баракаллагь Абуш-гьажиге бугюн этген насигьатына гёре. Къардашлар, бизге де Аллагьу Таала гетген шунда уллу мавлетде Ислам-гьажи эсгерди. Адамны иманы кемий, асси ишлер этсе. Адамны иманы арта, яхшы ишлер этсе деп айтып. О саялы, къардашларым, ниятланы янгыдан салып, янгыдан салагъан кюю бола. Гьали, мисал учун, бир бетден машин чыгъып бармай турар, аз гюн алып артдан бир дагъы басып салагъанда йимик, шо ниятларын гиши бир вакъти кюйде къоюп къоймайлы, Аллагь учун деп айтып, ниятын обновить этип, яхшы кюйде чангын, кирин, насларын тайдырып ичинден, шо Аллагь учун деп гиреген кюю бола бир масъалагъа. Шону йимик гелигиз, бугюнден сонг бир дагъы керен де шо авлетлерибизни гьайын этип биз, ола шу Къуранны алдын гёрюп, уллу гёрюп Аллагьны калимасын, мадрасаны толтурайыкъ, ола дагъы да учителлер салмаса болмай деп айтып айтагъан гьалгъа салып. Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь, къардашларым, сизге де, бизге де, барыбызгъа да.